Welcome to Olivia Media. Evance Meleka Anathetsera Chibwezi, usho. Anathetsera Chibwezi. Inenda vina Chibwezi bwino and Chibwezi chimene yoyo ncha number 2. She number negisia kucha school ichi chimene ndi mawaka nachimo. Dapita kusho mamone tinali ndi vibe bwino. Amwene wangolo wa Evance Meleka kukupanga perform ikera dza kusiya kumantha ujire mpera. Mamwene Chibwezi lichathela pompo. Chathela pompo baba lowe nayo ndati ayibodza. Ndivange concentrate za mulunkosi. Ndithu Evance Anathetsera Chibwezi. Thanks for watching Olivia Media. Don't forget to like, share, and subscribe, and we'll see you in the next video. Olivia Media, your world, your story.